Kommune Kujallermi qarasaasiat serveriisa saassunneqarnerisa kingorna kommunimi sulisut e-mailikkut allagarsiassatik suli iserfigisinnaanngilaat. Tassa suli iserfigisinnaanngilagut, taamaattumik avataaniit mailit isertut takusinnaanngilagut, qarasaasiagullu ammarsinnaannginnatsigit mailikkut sullissineq ingerlassinnaanagu. Timersortartunik nersornaasiineq timimillu aalatitsinermik suliaqartunik kajumissaasiineq Maligassiuisut Show aqagu toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqartussaq pillugu aamma nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Folketingimut qineqqusaarusuttut nalunaarfissaat ullumi ullup qeqqanut killeqarpoq. Taamaalilluni qineqqusaartut katillugit 15-it nunatsinni ukioq manna qineqqusaartussanngorput imaluunniimmi qineqqusaalereerput. Qineqqusaartut kingullermik Folketingimut qinersinermit tallimanik ikinnerusut kikkuuneri ilanngutassiami takusaqarfigilaariartigit. Novembarip aallaqqaataani Folketingimut qinersiartuleruit partiit tallimat attaviitsorlu ataaseq qineqqusaartut akornanni qinigassaraatit. Takusinnaasatsitullu qinigassanngortittut 2019-imut sanilliullugit partiit ikinnerullutillu sassartinneqartut ikinnerupput. Arnat Folketingimi sullisserusullutik sassartut angutinit amerlanerupput, arnammi qulit angutillu tallimat sassaramik. Inuit Ataqatigiinniit sassartut pingasuupput, tassaallutillu 44-nik ukiulik Aaja Chemnitz allaffissornermi kandidaatitut ilinniarsimasoq maannalu Folketingimi ilaasortaasoq. 41-nik ukiulik Arnannguaq Inuusuttoq Rohde ilinniartitsisutut ilinniarsimasoq. Kiisalu 34-nik ukiulik Aqqalukkuluk Fontain qarasaasialerinermi sullissinerup ataani imminut ilinniartissimasoq. Siumumiit sassartut sisamaapput, tassaallutik 26-nik ukiulik Aki-Matilda Høegh-Dam. Taanna naalagaaffiit pissusaanik ilisimatusarpoq maannalu Folketingimi ilaasortaalluni. 35-nik ukiulik Karina Zeeb inatsisilerinermik ilinniagalik. 29-nik ukiulik Elvira Kuitse inatsisilerituutut ilinniartuuvoq. Kiisalu piffissami kingullermi palasitut suliunnaarsitaanermi kingorna oqallisaangaatsiartoq 56-inik ukiulik Markus E. Olsen, taanna teologiuvoq katsorsaasuullunilu. Atassummiit sassartut marluupput, tassaallutillu 44-nik ukiulik Arnannguaq Jeremiassen, oqaasilerinermik atuakkialerinermik tusagassiuutilerinermillu bachelorii. Kiisalu 39-nik ukiulik Igasoq Aviaq Kleist. Demokraatiniit sassartut aamma marluupput, tassaallutik 40-nik ukiulik peqqissaasoq Anna Wangenheim. Taanna peqqissutsimut naalakkersuisuunikuullunilu maanna Inatsisartuni ilaasortaavoq. Kiisalu Inatsisartuni ilaasortaasimasoq 54-inik ukiulik automekaanikeritut ilinniarsimasoq Justus Hansen. Naleqqamiit sassartut maannamut marluugaluartut ualilluinnartoq ataatsimik ilaqqipput. Tassa Naalakkersuisut Inatsisartullu siulittaasorisimasaat Hans Enoksen, Folketingimut qineqqusaalersoq Kalaallit Nunaanni naalagaaffiup sinniisoqarfiata allakkami ualimut nassiussaani takuneqarsinnaavoq. Taassuma saniatigut 43-nik ukiulik Kirsten Fencker aningaasaqarnermut isumalluutinillu aqutsisinnaanermut kiisalu qaffasissumik aqutsinermut aaqqissuussinermullu ilinniagaqartoq sassarpoq. Kiisalu 40-nik ukiulik Juno Berthelsen. Taanna nunani assigiinngitsuni kulturi inuiaqatigiinnilu pissutsit pillugit kandidaatitut ilinniagaqarsimasuuvoq. Attaviitsutullu sassartoq tassaavoq 42-nik ukiulik Tilly Martinussen. Taanna psykoterapeutitut kiisalu suliniutinut aqutsisutut aqutsisutullu pikkorissarnikuuvoq. Folketingimut qinigassanngortittut suut pingaarnertut suliniutiginiarneraat nittartakkatsinni knr.gl-imi annertunerusumik paasisaqarfiginerusinnaavatit. Folketingimut qinersineq sammereeratsigu maanna nutaarsiassat naatsut tikippagut, ilaatigut Avannaata Kommuniani sanaartugassanut missingersuusiorujaatsip allanngortinnera sammissallutigu. Avannaata Kommuniani sanaartugassanut missingersuusiorujaaseq allanngorpoq. Kommunimi tamarmi sanaartugassanut aningaasaliissutissat illoqarfiit inuttussusii aallaavigalugit aappaagumiit agguarneqartalissapput. Tamannali maanna amerlanerussutillit kisimik aalajangigaammassuk pissaaneq nikissappat allanngoqqeriaannaavoq. Avannaata Kommuniani qinikkat ukiup tullianut sanaartugassanik missingersuusioraangamik illoqarfiit sisamani nunaqarfinnilu 20 missaanniittuni suliassanik sanaartorneqartariaqartunik pingaarnersiuisarput. Aappaagumulli missingersuusiornermi tamanna allanngussaaq. Tassa illoqarfiit nunaqarfiillu inuttussusii aallaavigalugit agguaasilissapput. Taamak missingersuusioriaaseq Palle Jeremiassenip Inuit Ataqatigiit, Atassutip, Naleqqap Demokraatillu kommunimi maanna amerlanerussuteqarneranni atuuppoq. Qinigaaffiullu sinnerani amerlanerussuteqaannassagunik allanngornianngilaat. Ullumikkut Nuup silaa siallerluni kujasik kangisimmik anorsarippoq. Silarlunnera silaannakkut imaatigullu angallannermut sunniuteqarpoq. Sinersortaammi Sarfaq Ittuk ullaaq anorlileruttornerani talissinnaannginnami kangerlummut oqquigallariarluni ullup ingerlanerani kinguaattoorluni Nuummut talippoq. Aamma silaannakkut angallannermi Nuummiit Nuummut timmisartuussinerit ullumikkut taamaatiinnarneqarsimasut Air Greenlandip nittartagaani takuneqarsinnaavoq. 24-nik ukiullip Hans Petersenip ujaarineqarnera ullumi unitsinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi taama paasissutissiipput. Hans Petersen nanertisimalluni Aasianni ilinniartut najugaqarfianiit arfininngormat ullaassakkut nalunaaqutaq sisamat missaani anisoq kingullermik takuneqarsimasoq politiit ilisimatitsipput. Politiit Issittumi Sakkutooqarfik, qulimiguulik, aqqartartut, qatserisartut, kajumissutsiminnik ikiuuttut suleqatigalugit ujaasipput ajoraluartumilli nassaarinagu. Ujaasineq angutip nassaarinerannik inerneqanngimmat politiit ujaasinertik ullumi tallimanngornermi taamaatippaat. Nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut politiit tusagassiuutinut nalunaarumminni qujaffigaat. Kommune Kujallermi qarasaasiat serveriisa saassunneqarnerisa kingorna kommunimi sulisut e-mailikkut allagarsiatik suli iserfigisinnaanngilaat. Serverili nakkutigineqarsinnaalersimasoq iluarsiniarneqarnissaalu tullinnguuttoq kommunimi paasissutissiinermut pisortaq oqarpoq. Kommune Kujallermi paasissutissiinermut pisortap Salumi Hansenip qarasaasiani ataasinngormalli ammarsinnaannginnamiuk allagaqarniaraangami oqarasuaatini angerlattagaq kisiat isumalluutigigallarpaa. Tassa suli iserfigisinnaanngilagut, taamaattumik avataaniit mailit isertut takusinnaanngilagut, qarasaasiagullu ammarsinnaannginnatsigit mailikkut sullissineq ingerlassinnaanagu. Kommune Kujallermi qarasaasiat serveriinut saassussisoqarnera ataasinngormat paasineqarpoq. Tamatuma kingorna kommunip qarasaasialerisuit avataaniit ikiorneqarlutik iluarsiiniarlutik aallartipput. Avataaniit suleqatigisartakkagut sullissipput, taava Digitaliseringsstyrelsiminngaanniit siunnersuineq ingerlavoq. Massakkullu killiffimmi qarasaasiatigut tiguagaaqqanerput nakkutigineqarpoq aaqqinnissaanut sulisoqarluni. Qarasaasiat serveriisa iluarsineqarnissaat piffissami qanittumi ilimanarsigaluartoq qaqugu nalinginnaasumik atorneqaqqissinnaalissanersut kommunimi paasissutissiinermut pisortap ullumikkut oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Oqaatigisinnaanngikkallarparpulli qaqugu aaqqinneqarumaartoq. Kommunimiilli aningaasanik pissaqartut ikiorsiissutinik pisartagaqartut siusinaartumik utoqqalinersisartut allallu banki suleqatigalugu. Atus ajunngilaq. Isumagineqarnerat iluatsikkaluartoq allatigut sullissinerup kigaanerusinnaanera ajuusaarutigineqarpoq. Ajuusaarpugut killiffitsinnut, neriuppugut innuttaasut suliffeqarfiullu avataani suleqatigisagut nammagittarlutik utaqqigallartariaqartut. Tappikungaarujuuginnerit ornus. Kommune Kujallermi qarasaasiat serverii aaqqinniarlugit sapaatip akunnerata naanerani ulapputtoqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassanut. Tuluit Nunaanni politikkikkut pisut ilungersunartut killiffii innuttaasullu qisuariaataat ilaatigut takusaqarfigissavagut. Ukrainemili sorsunnermi pisuni kingullernik takusaqaqqaariarta. Russit sakkutuuisa Ukrainep kangisissuani nunap immikkoortuani Khersonimi saputit annerit ilaannik saassussinissamik piareersaleruttortut ernummatigineqarpoq. Sakkutuut saputit tassungalu atatillugu Nukissiorfik ulluni kingullerni qaartartulersorsimavaat. Kakhovami Tasiliami imermik 18 millioner kubikmeterisut annertutigisumik imeqartoq USA-mi isummersuisit Institut for Krigsstudierimeersut oqaatigaat. Якщо російські терористи Russillu Tasiliaq taanna qaartissappassuk inoqarfiit 80-it taakkunanngilaalluni Kherson eqqugaassapput qarsutsineqapiluussallunilu. Включно з Херсоном. Liz Trussip Tuluit Nunaanni ulluni 45-innarni ministeriunertut atuutereerluni tunuarnerata and international instability. Kingorna konservativinik partiiqataanik ministeriuninngortitsinissamut nutaarsiassaq ataasinngorpat tusarliunneqassaaq. Konservativit partiivisa immikkuutittumik ataatsimiititaliaat 1922 udvalgimik taaguutilik taama nalunaaruteqarpoq. Sassartoq ataasiinnaappat 100-nillu innersuunneqarsimappat ataasinngorpat erngertumik nalunaarutigineqassaaq. Taamaalillunilu sassartoq taanna partiimi siulittaasunnguutigaluni Tuluit Nunaanni ataasinngornermiit ministeriuninngussaaq. Kinalu ministeriuninngussanersoq eqqoriaasartut ilimagisaqalereerput. Ilimagineqartoq tassaavoq aningaasaqarnermut ministeriusimasoq Rishi Sunak taanna qaammat kingulleq ministeriuninngorniunnermi nummer to-tut taaneqarpoq Liz Trussimullu ajorsarluni. I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party. Ministeriunerup sivikitsuinnarmik atuuteriarluni tunuarnera Londonimi innuttaasut horaartuutigivallaanngilaat. You know, everything just went up in the air. Allaanngilaq suna tamarmi sumi tamaaniittoq. Nunarput ajorluinnartumik inissisimavoq. Nuanninngilaq. Ministeriunermi atuuffissaminut inisseqqammigaluarpoq. Well, I think it's not very good for the Nunatsinnut iluaqutaavallaanngilaq. Aamma kina tulluulluni siuttunngorumaarnersoq takujuminaappoq. Qinigassaqqissoqanngilarmi. Konservativit ajornartorsiortorujussuupput, neriuppunga aaqqiissuteqassasut. I hope they solve it. Coronap kingorna Russillu Ukrainemut saassussinerisa kingorna nunarsuarmi pissutsit ilungersunarseqqapput. Nunanilu tamalaani innuttaasut assersuutigalugu akit qaffakkiartuinnarnerannik eqqugaaqqallutik. Yeah, and we don't know where we're going now. Neriuppunga iluarsiissuteqassasut, sumunngarnerlutami aamma susoqassanersoq naluarput. Maani nunami innuttaasut ikummatissanut akiligassamik nerisassamillu qanoq akilernissaat ernummatigaat. Ilami ministeriuneqanngilagulluunniit. We haven't even got a prime minister now, so. Maanna naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Nunatta nunarsuarmi timimik 2030-mi aalatitsinerpaanissaanut suliniummut suleqataasumut aqagu nersornaasiisoqassaaq. Nersornaallu taanna nutaaq TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitassiami Maligassiuit Showimi aqagu arfininngornermi tunniunneqassalluni. Maligassiuisut Show Katuami aqagu TV-kkut aallakaatinneqartussaammat piareersaleruttorput. Tassani nersornaasiinerit arlalissuit akornanni nersornaat nutaaq aalisamik taaneqartoq ilaatigut tunniunneqarumaarluni. Aaqqissuisut timersoqatigiit kattuffiat Elite Sport Greenland aamma Paarisa ataatsimoorlutik nersornaat nutaaq tunniussavaat. Aalisamillu nersornaasigaasussaq tassaajumaarpoq nunatta, nunat tamalaat akornanni timimik 2030-mi aalatitsinerpaaffiunissaanut immikkut maluginiarneqartumik suleqataasimasoq. Aalanerpaajunissamut anguniagaqarluni sinaakkusersuilluni amerlanerpaanillu aalatitseqataanissamut suliniuteqarsimasoq nersornaaserneqarumaarpoq. Assersuutigalugu atuarfinni, suliffeqarfinni imaluunniit kommunini aalatitsinerunissamut suliniuteqartuusimasinnaavoq, illoqarfinniluunniit aalatitsinerunissamut suliniuteqaqataasimasoq. Immikkuullarissumik suliaqarsimanissaa piumasaqaataasoq Timersoqatigiit Kattuffianni pilersaarusiornermi siunnersortip Poul Petersenip oqaatigaa. Tassa imaappoq aamma uummateqarfigalugu suliniutilik immaqa arlaatigut anguniagaqarlutillu. Ukioq manna taamatut immikkuullarissumik aamma qanoruna suliaqarsimasumik nersornaasiisussaavugut. Naluneqarluanngitsoq kikkunnit tamanit aamma suliaat massakkut sineriammut apuussulernikuupput. Taava inuk taamatut suliniuteqarsimasoq ukioq manna nersornaasertussaavarput. Aalasamik nersornaaserneqartussaq pokaalinnakkumaarpoq 20.000 koruuninillu tunineqarluni. Kinalu nersornaaserneqassanersoq timersoqatigiit kattuffiat, Elite Sport Greenland aamma Paarisa nalilersuisuujumaarput. TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.